Paulita, sakot ka sakot. Paulita, paulita, no. Hindi na naman din ha. Paulita, paulita, Morning, Daddy. Bugtaw na si Jinjin. Good morning. Bago lang bugtaw. Di na si Kuya. Oh? Wala ka na paper. Good morning, Anay. Good morning, Daddy. Late na si Regina bugtaw. Mas cool na si Kuya. Ay, wala gid love kay Kuya. Love kay Kuya kag Baba. Baba ba? Wow. Gamay na lang yung paper out. Bye-bye. Bye-bye, Kuya. Ready na sa school. Bantan si Kuya kay mas school na sa. Bye. One is busy. Whoop. Busy ang Ivan. Sexy pa, oh. Hi. Ga-write siya sa calendar. Wow, sexy ang baby. Nahuya mo ng baby, ah. Sige na, sulat na da. Pakita mo din kay mami kung nami mo drawing, ha? Hi, Daddy! Ano na kami sa balay? Hi, ano kay Daddy? Di yung exam ni J-Hero. Una, perfect. Isa, dua, tatlo, apat. Tapos ang iban, 29 is 29. One mistake lang. One mistake man. Ara pagid. Na auto mistake 28 araon na 27 na midmayad si Jero yadan say good night na kay Daddy. Good night, Daddy. Hello, I love you. Love you. Oh, hello, hambal halong, love you. Ako, Mami. Flying kiss. Wow, flying kiss kay Daddy. Flying kiss kay Daddy. Wow, dali lang ga. Sa kwarto lang, Anay. Bye-bye na kay Daddy. Good night. Bye. Come on, mwah. Flying kiss. Mwah.